Ces kuv los teb rau nej sawv daws hais tias, hais txog ntawm qhov uas kuv puas kam rov qab mus yuav Ntxhoo dua na yom, ces hais txog qhov kam no ces kuv yeej kam kawg na yom, kuv yeej kam kawg. Tiam sis mas yog hais tias mus no ces tsis txhais tias yus cia li mus yom, cia li mus rov qab mus nrog nws nyob. Kwv Ntxhoo Ci na, peb tuaj hnov Ci has lus tas Ci tseem hlub tau koj no Kwv Ntxhoo. Ces kuv puas tas meb txuj kev sib hlub zaug ob tseem yuav tuaj, tseem yuav muaj tau no na. Meb sib nrauj lawm los tseem yuav sib hlub tau zaug ob no yeej tsis tag na, ok. Es kuv muab zaj nkauj no yog meb zaj nkauj tso rau meb noog, noog zoo zoo na. Meb ob leeg noog zoo zoo, muab khoob khuab zoo zoo, muab meb tej kev kws meb ua heev heev yav tag los na tso pov tseg, coj tus tug, ok, coj tus tug na, ib leeg coj tug rau qhov qub tuaj li. Es zaj nkauj no ces muab rau meb na. Ok, peb twb pum qhov nyuag clip kuv tso ob nyuag suab kws Ci Thoj has lus na. Ci Thoj has tas, Ci Thoj rov qab txo sab lus hlub Ntxhoo. Ci Thoj hab Ntxhoo ob tug sib nrauj na, lawv kws xyov yog tsheb tub tsis muaj ob hlis peb hlis no as. Ces Ci Thoj has tas, Ci Thoj rov qab txo sab lus hlub Ntxhoo, tab sis yuav tsum sau ntawv tseg no na, yuav tsum sau ntawv tseg kws muab ob tug cov kev phem na, ua li kws muab ob tug cov kev phem muab rhu tseg no mas yom. Ces Kwv Ntxhoo na, koj hnov koj tus qub quas puj has tas nws rov qab, nws yeej rov qab hlub tau koj no na, hab hlub meb ob tug me nyuam na. Suab phem los meb muaj ob tug me nyuam na, ok. Yom, ces meb qhov drama no tuab plag ua tau li no lawm los cuag nkaus li kws ib zaj movie luag sau na. Cov Meskas cov movie sau ces luag sau li no ntag lauj. Tab sis kuv tsis ntseeg has tas meb sau na, meb txhob txwm ua na, yeej tshwm sim li no tag, meb lub neej tshwm sim li no tag. Txawm tsis tim Ci 100 percent los yeej tim 50 percent na Kwv Ntxhoo na. Koj yeej tim koj 50 percent hab. Meb ces kuv muab faib has tas tsib npaug li mas yeej muaj ob tug txhad li muaj teeb meem na. Tsis txhob tas tim tus no tshaj tim tus ub tshaj na, meb ob leeg mas tim ib leeg 50 percent los na, ok, txhad li muaj hnub no. Tab sis zoo li kws koj mos mos los koj tsis muaj kev kawg, Ci mos mos los Ci tsis muaj kev kawg hab. Ci txhad li tas Ci tseem rov qab los hlub tau koj. Yog meb muab sau tseg has tas kuv tsis txhob ua li ua no ua li u, muab meb tej kev phem rhu tawm tag no na yom, hab kuv koj lus lav Ci na, ok. Koj lav Ci, ces kuv saib mas Nkauj Zeb tsis phim koj na, Kwv Ntxhoo na. Nkauj Zeb haib tshaj Ci ob peb npaug. Ci mas Ci coj, Ci ua tau heev mas Ci ua tau heev kuv, tab sis nws twb los muaj koj ob tug me nyuam lawm, nws twb los yoog tau koj ib ntus na. Es nyob nyob nws cia nyob tsis taus ces txhad li meb txhad muaj teeb meem no xwb, yog meb muab meb qhov kev phem tshem tawm, koj yam phem koj muab tshem tawm, Ci yam phem Ci muab tshem tawm ces meb yuav qhov zoo xwb. Tsheej tam sim no na, Ci tsis tau moog twg, Ci has tas ntev moog yog Ci tsis paub lawm, tam sim no ces Ci tseem rov qab los hlub tau koj. No ces kev hlub ces zoo li kws kev hlub ces muaj ob lo lus xwb na. Lo lus thib peb ces yog Meej, tus tub Meej, tus kwv Meej nyob nyob teb lawm. Ces yuav tu sab rau koj Meej, kwv, yog ob tug rov qab sib yuav na, es koj yog tus kws Meskas has tas you're the odd one out, you're the third wheel. Koj yog tus seem, koj yog lo lus thib peb. Ces yog Ci hab Ntxhoo ob tug rov qab sib yuav ces koj yog lo lus thib peb. Txawm li cas los txhob tu sab kwv Meej, koj tseem hluas hluas, koj tseem nrhav tau lwm tus na. Yog Ci hab Ntxhoo ob tug rov qab los sib yuav ces ob tug lub neej rov qab pib no moog rau ob tug ob tug me nyuam na. Es kheev kuv lam yog ib tug tuab neeg muaj nyaj, tuab neeg xiam thim, ib tug rainmaker, ua kom tau nag lug, ua kom tau hnub ci, yog kuv ua tau no ces kuv rov qab muab Ntxhoo Ci ob tug sib yuav na. Kuv muab ob tug xa mus rau Fiji, tej lub island na. Fiji teb chaws zoo li Nplog, tuab neeg Nplog mus tau. Fiji, le kws Singapore, Singapore los tej tuab neeg Nplog mus tau hab. Thaib teb, ok, cov beach zoo nkauj no na. Yog kuv yog ib tug rainmaker, kuv muaj peev xwm ua tau, kuv muaj nyaj txaus, ces kuv muab message mus rau peb me lub neej thib ob na. Love part two. Me lub neej sib hlub zag ob na, ok. Kwv Ntxhoo hab Ci na. Yog kuv muaj nyaj, tab sis kuv tsis muaj nyaj ne. Kuv naj nub ua hauj lwm, ua nub noj nub, ua hli noj hli xwb, kuv xav tsis tau me moog ua si tej no, peb tsis tau me lub neej zag ob, kuv ua dlaim video rau me xwb. Yog kuv ua tau na, yog kuv ua tau, if I have millions of dollars, yog kuv muaj nyaj lab, yog kuv yog tug ua tau muaj peev xwm, kuv muaj 10 phav nyaj dollar ua si na, ces kuv muab message mus ua si na. Kuv muaj 10 phav nyaj dollar pov tseg, kuv tsis yuav xwb mas yog kuv tsis nij los kuv tsis siv txug na. Kuv xa me mus ua si rau Singapore los yog Fiji los yog Thaib teb, peb me lub neej tshab, yav taag lug muab tso pov tseg, me ob leeg yeej txhum le. Ok, kuv xa tsis tau me mus ua si ces tej zag tsis muaj tuab neeg yuav xaav los kuv xaav, tej zag muaj ib ob tug xaav los kuv xaav. Tej zag lwm tus tsis pum los kuv pum, tab sis tej muaj ib txha lawv pum los kuv pum na. Rau video no kuv xa tsis tau me mus ua si ces kuv ua rau me xwb, muab zaj nkauj no zoo zoo rau me noog, kom me pib me kev hlub zag ob na. Pib kev hlub zag ob ua ib qho dlaab neeg rau peb Moob has tas peb muaj le nuav no na. Me qhov dlaab neeg ces yuav nrov tshaj plawg na, yog me pib tau me lub neej zag ob sib hlub zag ob na. Es kuv qhov message los kuv xaav qha rau me ces, has rau me ces tas kom pib me lub neej sib hlub zag ob no xwb na. Sib ntsib dlua.